Bismillahirrahmanirrahim. Ve emma bina al fethi. He, fi'la mudarik mebnî ser fethê be. Femeşrûtun hatiye şertkirin bi en tubaşirehu nûn tewkîdî. Pê bizelqin nûna tewkîdê lafzan ew ve teqdîren. Lafzan ew teqdîren hatiye ew ê. Bir ew yazkî ew yanîş e. Lafzan ve teqdîren. Yani hem lafzan pê wa bizelqe hem teqdîren pê wa bizelqe. Nehu kella le yunbezenne. Mîze vay nûna tewkîdî pê min başeret kiriye. Hem lafzan hem teqdîren vay mebnî ser fethê biye. Wehteres wehterastu bi zikril mubaşeretî min got mubaşir be pêv zelqandî be min îhtîras kir min ji ber derxist min nehwê qewlî teala wela tettebi'anî sebîlellezîne la ye'lemûn mêze ew la tettebi'anî nûna tekî de ye ma ne mubaşir e elîf fasil e tabi'ê rêya ê nezan nebin he we dû da ew fasil e ji bo ku ew fasil elîf fasil e ew ne mebnî ye mu'reb e. Ama tabî şu nûna wê bi ew ê çiye hesfê bi layê nahiye hê nûna tewkîdê hatiye. Letublewunne fi emwalikum. Werê. Fe imma tereyinne min el beşri ehed. Mesela letublewunne waw fasile. Waw fasile. Ew jî fasil lafzen heye. Fe imma tereyinne min el beşeri eheden. Eger tu bînî însana yekî, ew jî ya fasile. Çi ew yê ya wehdeta muennesa ye. Mesela fe innel elife fil ewwelî. Elîf a ewwil da, la tettebi'anni. Wel wawe heta ser elîfe ye. Waw fi thanî di a di duya da, yanî letublewune da. Wel yae fi thalithî di imma tereyne da, xeberê inne, fasiletun beynel fi'lî ve nûn xeber fasiletun e. Ketine ara fi'lê û nûnê. Öyleyse fehuve mu'rabun la mebnî. Ev fi'l mu'rab e, ne mebnî ye. Bi şertê bînawê gere mubaşir bûna. Gere fasil tune bûna. Ve kezalike eyn dîsa mu'rab e, lew kane el fasil beynehuma muqedderen. Ku fasil muqedder be dîsa mu'rab e. Dîsa mebnî nabe. Ne were? Ve kezalike lew kane el fasil beynehuma muqedderen, kane el fi'lu eyden mu'rab. Fi'l dîsa mu'rab e. Ve zalike ke qewlî teala ve la yasudduneke an ayatillah Bila te venegirin ji ayetê xwe de. Wele tesme'unne mîtluhu. Ê. Hat kur. Neyse me go وكذلك وذلك وكذلك لو كان الفاصل بينهم مقدرا كان الفعل ايضا وقت الفاصل مقدر صف المعربه. جا وكا لا يصدنك عن ايات الله مثل كان فاصل لفظا تنك تشكي دار نوني دالي دا. اما اصلي لا يصدونك وهو فاصله ولا تسمعن مثله لا تسمعن عين وكويه. He? İlla enne nune raf'i ancak aravanda fark yani araya suddünneke ve la tesma'une da nuna raf'i huzifet tehfifen tesma'une da ji bu tehfifê çi hesbê. Li tewali emsal ji bu kişê nûn du hevate mêze bi tesma'une bu tesma'une. Melama cewaba qesemê anî melama cewaba qesemê nûnê de hesbê. Na. Dîsa le tesma'une. Me tekîd kir normaldan gere le tesma'unenne. Bu sê nûn bi hev re nayên nû erabê çi hesbê. Biye le tesma'une. İltiqa sakine bene waw nû hatiye waw çi hesbê. Biye le tesma'un. Ev yani nûna raf'ê li vir bu texfê çi hesbê tu tewala tewaliya emsal yani sê nûn du hev hatine. Süme iltiqa sakinan pişayja iltiqa sakinê hatiye ew biye waw çi hesbê biye le tesma'un. Ev ya çû. Tamam ev ya qediya. Asluhu asli la yasuddunke. Tesmena qedan yani هو او قصكو تمام. Tamam. إيه. Aslı la yasuddunke. او خدا berur artık. Neresi? Çok gotu la tesmena hamil kılbu seri yani burada misalar aslı asas la yasuddunke. Neresi? Aslı قبل دخول الجاز beri cazım vere yasuddunke. Gel asas vere bece. Gedunan tuduna ne bece. Neresi? Çünkü be cazım nuna tekidi na ki. Nuna tekidi bir şey talep eti. Neresi? He talep nuna tekidi tüne gel ne bece aslı yasuddunke. Gel bece aslu قبل دخول cazım yasuddunke. Normal nuna yanlış şey. Yani gel bece aslu قبل دخول cazım yasuddunke. Nuneki. Tamam. فلما دخل الجازم كي وهو الناهية وقت جازم هات كو اجلاء ناهية حذفت النون نون اعرابي شو Neresi? يعني بو چه؟ Bû la yasuddûke. Nûn çû. Gerê ja bêje thumme ukide bi nûnî tekîdî. Gerê were bêje esas jel vir. Piştî hat tekîd nûna tekîdê felteqa sakin. Bû yasuddûnneke ew ê şeq îltiqa sakinê hat. Ew sakin çi ne? El waw we nûn. Bedê pêşî sakina ku waw nûn. Fehudifet el waw ca waw çû hesfê li î'tîlaliha û cû delîlan yedullu aleyha. Ji bo herfa illê ye û delîl da serê dike û ho demet û demehê ye. Ve qudire el fi'lu mu'reben fi'la me jî hat teqdîrkirin mu'reb. Ve in kane ve in kane nûnun baş kanet nûnun başiretin li axirî lafzen welew lafzen pê re zeliqiye jî dikewne mufesirê min teqdîr ama teqdîr jî ayrî ye. Teqdîren di ara wan de fasil heye me goya sudûnekê ve qed eşertu ila zalike kullihi min meselem tev îşaretê bal vana kir û mîsal ji wan anî. Ve emma i'rabuhu cem hatin ser i'raba fêla mudare. فيما عدا هذين الموضعين خير ما هر جي ما گویا نونات جمع مؤنث pêv nezelqe û nuna tekîdê pê re mubaşeret neke fêla me artık çi ye mu'reb e. Nahو يقوم زيد bêje. Way merfu'e ve len yekume zeydun way mensube len yekum zeydun way meczume. Xud fêlê da cere tune. Ev çû. Hatin kur. وأما الحرف بسكنة وأما الحرف إجا في حرف فيعرف تناس بأن لا يقبل شيئا قبول لك تشتكي من علامات الاسم والفعل. نجي علامة اسم نجي علامة فعل. نحو هال بال وكفانا. وليس منه نج حرفية مهما وإذما. مهما وإذما. إذما كلمة تمو. كان بانتو يازنكنا سر هذا. إذما. أما أنا نج حرفين. كيف أنا قلت اسمنا أنا وري. بل ما المصدرية ولا ما الرابطة في الأصح. بلكي ما المصدرية ولا ما الرابطة الصح حرفين. أو يختار دون ده أما الصح يعني مهما وإزما الصح نش حرفين الصح خده بهر شيء أشارة شيء. شيء مهما وإزما هيك قلت أو حرفين. الصح أو نحرف والصح ما مصدرية ولا ما رابطة جي حرف. لما فرغت من القول في الاسم والفعل. وقت از فراغ ضالا بوم خبردان حق اسم فعل دا شرعت في ذكر الحرف بدرس الحرف فكر. فذكرت مذكر أنه حرف يعرف تين بأن لا يقبل شيء من علامات الاسم ولا من علامات الفعل. قبلت علامات الاسم والفعل الخو نكي نحو هال وبل وكهل وبل. فإنهما بهل وبل لا يقبلان شيء من علامات الأسماء ولا شيء من علامات الأفعال. نتشج علامات الاسماء قبول كن نتشج علامات فعلا. فانتفى أن يكون اسمين وليس اسم وأن يكون فعلين نفي بوك فعل بنجي نفعل بنجي وتعين أن يكونا حرفين. دمك مانشي حرف. شما إذ ليس لنا مراتنا إلا ثلاثة خمس سيخص دسي بدانا وقد انتفى إسان فايدا حب نبو. فعل اسم نبو. فتعين أساس ما يصير وشي حرف. أبي يقول شو. ولما كان من الحروف ما اختلف فيه. هنك حرف هبو اختلطون ذهبوا هل هو حرف أو اسم؟ كحرف يا اسم. نصصت عليه. وجاوب لما بقطع كر السري كما فعلت في الفعل الماضي وفعل الأمر. كسين شي حقي وادا جو شاد فعل الماضي وفعل الأمر عين برا يكربو. وهو أربعة فان حرف اختلاف ده هي چهار. فدس بيشر چهار. إذ ما مهما ما مصدرية ولا من رابطة. فأما إذ ما مهن ينبيل بس. إذ ما فاختلف فيها سيبويه وغيره. سيبويه اختلاف كرياتيدا وغير سيبويه. فقال سيبويه سيبويه قلت يا إنها حرف بمنزلة إن الشرطية. قلت يا حيث عين وكأن الشرطية. فإذا قلت إذ ما تقوم أقوم فمعناه إن تقوم أقوم. وقت تقول إذ ما تقوم أقوم يعني إن تقوم أقوم. حرف أي حرف ذاتا أو بحرف. وقال المبرد بن السراج الفارسي ما هل قلتنا إنها ظرف زماني. قلتنا فأنا ظرف زمان. تمام. وإن المعنى في المثال قلت معنى في مثال إذا ما تقوم أقوم هبويا متى تقوم أقوم؟ كينغ عربي ماذا زمانه. زمانه ظرف زمانه. كينغ عربي دو شغراب وقت بو زمان ذاتن ظرف زمان ذاتن اسمه. واحتج جد الله خوانا بأنها قبل دخول ما عليها كانت اسما. وتبري ما ورا بيا اسم بو. أنا اسمه وقت استني بو اسم بو. بيا سيبويج بيجي. بشي ما هاش ما دكش به والأصل عدم التغيير. أصل أوك دقش نعم. فهمت كيف؟ وأجيب جا طرف طالب سبوهي جواب دانه بأن التغيير قد تحقق قطعا. قلت التغيير إلى مشي بيه. Tegyîr îlem tegyîr ew ya tegeyyur e. Diyê ne li binî. Tegyîr es. Tegeyyur es. Tegyîr es da. Diyê ne. Erê se diye. Diyê ne. Erê se. Tamam. Cezatê cevabdan gotine tegyîr çêbiye. Ça çêbiye? Yani Sibahî wana gotine. Bi delî ena kat me digot wextê îz bû ji madî bû. Fesalet müstakbel an wextê îz ma be ji müstakbelê ve degiş bû. Ê fedelle ala ennehu nuzi'a minha dalikel mana elbette ev degişbûn delle dike ku ev îzma vê manê jî hatiye derxistin. Mana berê jê hatiye derxistin. Ê wextê demekî ji eslê xwe jî derketiye. Îca dibe fî hada cewabî nadarun. İbn Hişam dibêje asla vê cewabê temam dibêjin de ama yanişînê de heye. La yahtemilu hada el-muxtesir vê kitaba kin wê hilnayne. Çawa nezera wê? Mêze nezera wê dibê tiştekî ku manayê dekişibe ne lazim heqîqeta wê dekişibe. Tabi fêla mudare ne nabêne hal û îstiqbalê de heye yensuru. Wextê tu lemê tînî lem yensur nabe mana madî. Ka dibe madî. Ê vê ji ku dibê lafzê manayê wê dekişibe ne lazim e heqîqeta wê jî dekişibe. Ji bo qasî diyan sîwayî çû cewaba sîwayî wana ne cîdayî û leyse veya mana esah ew e ku ew in. Ne ji herfê yani îsm in. Weka wana wanê ku digotin ferra wana digotin. Tamam sen. Bes e. Bes e. Wa axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin.